Pamiarsa, sayan rerednyane pariwisata Bali pamekas ring Batur Kintamani, dahat ngosahang panglaksana pariwisata. Ngarepin pikobet puniki banget kaaptiang panyarengan saking pemerintah. Ngawinang pangrauh wisatawan ka Kintamani ring wewidangan Batur Global Geopark sayan nedunang. Panglaksana pariwisata Kintamani wantah ngandelang pangrauh wisatawan saking Asia, rumasuk Tiongkok, Eropa, miwah Australia. Tiosan punika pangelola akomodasi pariwisata maosang, ngantos mangkin pangrauh wisatawan kantun degdeg. Nanging pangrauh wisatawan saking Eropa tedun, santukan sajeroning penerbangan saking Eropa nuju Bali kaandegang. Pikobet inucap karasayang daweg bulan Maret warsane mangkin. Panyarengan pemerintah dahat kaaptiang, malarapan nyelehin malih retribusi sane ngwewehin para wisatawan antuk wilangan sane pinih ageng. Dengan adanya penurunan yang sangat signifikan kunjungan ke daerah Kintamani, khususnya Batur Global Geopark ini, maka saya sangat berharap kepada pemerintah bahwa kita harus mengurangi ataupun mengevaluasi kembali retribusi-retribusi yang menyebabkan tamu itu merasa pembayaran retribusi itu terlalu banyak, terlalu besar. Tedunnyane pangrauh wisatawan sampun kapanggih daweg Januari ngantos 25%. Ring Februari warsa 2020, tedun 50%, bulan Maret tedun 6%. Kaaptiang pangrauh wisatawan sida nincap ritatkala Hari Raya wiadin liburan ring galah sane jagi rauh. Saputra, Bali TV.